אדוני מלאך דגל הארץ, ישמחו איגים רבים, ענן בערפל סביביו, צדק ומשפט בכל כסאו, אש לפניו תלך, ותלעת סביב צריו, אהילו ברכב תבל, רעתה ותחל הארץ, הרים כדונג, נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ, תגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, יבושו כל עובדי פסל, המתהללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמח ציון, ותגל נא בנות יהודה, למד משפטיך אדוני, כי אתה אדוני, עליון על כל הארץ, עוד נעלת על כל אלוהים, אוהבי אדוני, שין הורה, שומר נפשות חסידיו, יד רשעים יצילם, אור זרוע לצדיק, ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, בהודו לזכר קודשו. Vamos a tratar de explicarlo. Dice, cuando Dios reine, se regocijará todos los habitantes del mundo. Se van a alegrar todas las islas, todos los que viven en las costas. Habrá las nubes de honor, habrá neblina alrededor de eso, representando la presencia divina, sobre la justicia, sobre la rectitud, en el residir de su trono celestial. Fuego va a andar delante de Hashem. Y van a haber llamaradas alrededor de él. Van a iluminarse los relámpagos en todos los territorios. Van a ser vistos y se va a asustar la tierra. Las montañas se van a derretir como la parafina, como la cera de las velas delante de Hashem, delante del Señor de toda, el dueño de todo el universo. Van a contar los ángeles de los cielos, van a empezar a contar la justicia de Hashem y van a ver todos los pueblos su honor. Se van a desilusionar todos aquellos que sirvieron a intermediarios de Dios y, más aún, peor aún, los que sirvieron a estatuitas y a imágenes. Todo el universo lo va a reverenciar. Será escuchado y estarán alegres en Sion. Y se van a regocijar las hijas de Yehudá y Jerusalén, porque van a ver la justicia de Hashem. Porque tú, Hashem, eres lo máximo sobre toda la tierra. Tú has elevado, tú estás muy por encima de todo, como amo de la creación. Y los que aman a Hashem, por supuesto, van a odiar la maldad. Van a cuidar sus almas, los devotos. De manos de los malvados, Dios siempre los va a salvar. La luz está ahí sembrada para el tzadik. El tzadik, el justo, ahí está su luz, siempre está sembrada para él. Y para los rectos de corazón, siempre van a estar alegres. Por eso alégrense ustedes los justos, solamente los justos se alegran en qué, en Hashem. Y alaben el recuerdo de su santidad. Baruch Hashem Leolam, amén, ve amén.